Janta Manta, Ajimaji Lataraji, Abracadabra, Abracadabra, Hocus Pocus. My son, what brought you to this sacred coven? Wise one, I come with a wounded heart. I come with a broken spirit. I don write my New Year resolution, and my New Year resolution na to spray money for clubs, weddings, birthday celebration, and mini hangout. I want to be chairman of the occasion. I want to be chairman of the occasion. I want to sit down for my seat, dey spray the couples when they dey dance. Because spray money is part of exercise. It strengthens the bone. Imagine when you are cutting the bundle. You look at the couple, you smile, you spray. I want it to be my portion. Wise one, have you tasted cold Chivita before? Chivita wey you don bring out from fridge, you don taste am before? If you taste am, you go know say poverty na the only thing wey you no go ever drink. Because no sugar, no salt inside. I'm tired of drinking that tea. I want to eat burger. I want to eat shawarma. Ajimaji Lataraji. Wise one, am I too young? Am I too young to touch wealth? Tell me, am I too young? I wonder. Is it not my mate that is driving GLE? Is it not my mate that is driving Lexus? Is it not my mate that is driving Ferrari? Look at me, I don't have anything. No be say to save money no dey my mind. But tell me I wan save money when fine fine girls dey everywhere. I look my right, fine girl. I look my left, fine girl. I want to spray money in clubs. I need to make club owners proud of me by spraying money. Jesus. Tell me what's life without money? Tell me. It's full with pains and agony. Oh my Sorrow and pain. Look at my face and help me. Or should I bring my mommy picture so you look at my mommy face and help me? Wise one, if you make me rich, I promise you, my two leg no go near Owerri. Because if I go Owerri, the money go finish fast. I go dey Port Harcourt, spray my money. Because nightclubs and hotel everywhere. This is a warning to all the men. When you make money, no near Owerri o, no near Owerri o. The money go finish fast. Alakazam. Help me! I don't want to run away from diamond tester. Jesus. Please, I want people to check my drip. How much you buy this necklace? $40 million. I want it to be my portion. No, I want it to be my portion. Help me. Help me now. Help me now. If you don't help me, I'm not going anywhere. Help me. Help me. Alakazam! I am going to change you. Are you ready for the sacrifice? I'm fully ready. Anything e go cost me, I'm ready. Even if na to bring my village elders, make my village empty. I'm ready to spend money. I'm ready to get money. Hey! I'm ready. Jesus. Alakazam! Abracadabra! My leg. Hey! That is what Janta Manta requires as sacrifice. But Wetin be this? I will help you. Jesus, Jesus. Take this. Hey, Jesus. Now, make sure no eye sees you before you get home. By 12 midnight, come to your gate. Jesus. Janta Manta will deliver your wealth to you. Now go. Wise one, I hope say you no wan scam me. How dare you question the audacity of Janta Manta? I said leave! Make good uncle. Trouble don land. See time now. Make Janta Manta bring the money now. Hey! No fit greet. I bring you wealth from Janta Manta. I hope say the money complete. Hey! Bros, what is it now? Bros, I go put am for your body o. Abeg, call me down. Bros, I go put am for your body o. Like, give me 100,000, let me spray in club. Please, I'm begging you. Abeg. Hey! Hey! Abeg, bros. Abeg. Hey, Jesus. Hell, hell, hell. My Jesus. Jesus, I can't do. They don thief the money for night. This world can be something else.